Вы действующий? Kementerian Pertahanan Rusia menunjukkan rekaman RIA Novosti tentang penahanan militan Ukraina yang sedang mempersiapkan serangan teroris di Kherson. Rekaman tersebut diunggah di akun Telegram Jumat 8 Juli 2022. Direkam melalui udara, nampak sebuah mobil yang baru terparkir tak bisa lolos dari penggabungan pasukan Rusia. Seorang pria keluar dari mobil setelah pasukan Rusia mengelilingi mobilnya dari berbagai arah. Pada video selanjutnya, nampak pasukan Rusia memasuki markas tersembunyi yang gelap. Terlihat banyak amunisi senjata dan pembuatan bom racikan. Militan Ukraina tak bisa berkutik saat akan diinterogasi. Pasukan Rusia menemukan fakta terkait adanya persiapan serangan teroris di Kherson. Мину МОН-90, для подрыва мины и оружие и боеприпасы. Для чего? Для уничтожения коллаборантов Новоусова, Сальда, Мороза, Белоснастка. Вы действующий на случай? Да. Какого подразделения? ССО. Военная часть 40-79. Да. И там что-то провода идут. Да, идут. Как она приводится-то? Нормально. Вот они, трубы. Ой, это иностранный, нет? Да, что-то... Какие-то непонятные, слушай. Иностранный. А где чехольчик? Вот, да. Это надо, надо 30 Нормально. Вот они, трубы. Ой, это иностранный, нет? Да, что-то... Какие-то непонятные, слушай. Иностранный. А где чехольчик? Вот, да. Это надо, Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.